Afrika Selatan. Afrika? Itu merupakan sebuah kawasan yang Hi guys, welcome back again to my channel and this is About Sastra. Yay! Aku happy banget nih Mistika karena bisa kembali bertemu dengan para subscribers dan para viewers semua. Nah hari ini Mistika, kita akan mereaksikan sebuah video baru rekomendasi dari teman-teman semua. Videonya sangat menarik menurut aku, unik banget. Lagi-lagi bertopik atau berisi tentang kehebatan atau kebesaran sebuah bangsa. Wow, negara mana lagi? Negara mana lagi? Oke, sebelum aku masuk ke poin itu, aku mau bertanya sama kamu Mistika. Kamu tahu kan Cina? Oh, tahu dong. Oke, Cina itu adalah negara yang sangat besar, di mana hampir semua negara itu ada yang namanya Chinese Town. Oh, benar banget. Atau perkampungan Cina ya, perkampungan Cina. Di Indonesia ada kan? Di Jakarta ada. I do believe di Amerika ada, di Eropa pun ada yang namanya Chinese Town. Kenapa Mistika kira-kira seperti itu? Kenapa ya Mister ya? Menurut aku, satu, karena jumlah penduduk mereka adalah terbanyak, paling banyak di muka bumi ini, sehingga penduduk mereka ada di mana-mana. Mereka pun gemar merantau, gemar ekspansi ataupun bermigrasi ke negara lain untuk mencari kehidupan yang lebih baik. Benar sekali. Nah, ada hal yang menarik Mistika. Selain Cina, ternyata di seluruh dunia ini ada sebuah kampung. Oh ya, kampung? Kampung Melayu namanya Mistika. Wow. For you to know, di Jakarta ada nggak yang namanya Kampung Melayu? Ada dong. Di Jakarta tuh ada guys yang namanya Kampung Melayu. For you to know, nggak hanya di Jakarta, tapi di kampung saya di daerah kecil di West Nusa Tenggara sana itu juga ada yang namanya Kampung Melayu. Padahal jumlah penduduk Malaysia tidak begitu banyak Mistika ya, compare to China, tapi mereka tidak kalah ada di seluruh negara di muka bumi ini Mistika. Kenapa ya kira-kira? Wow, kenapa ya Mister? Kalau menurut aku sih karena culture-nya Malaysia itu sangat lekat, sangat dekat, jadi mudah untuk diterapkan di setiap negara Mister. Satu, Malaysia juga orangnya gemar merantau. Benar. Yang kedua, long time ago, secara history orang-orang Malaysia ini tuh datang ke negara-negara lain itu apa? Untuk berdagang. Sehingga mereka akan membangun sebuah perkampungan Melayu di negara tersebut. Di Indonesia, hampir di semua provinsi aku bisa katakan itu ada Kampung Melayu namanya. Kemudian kemarin kita pernah mereaksikan Kampung Melayu di Australia. Benar sekali Mister, betul. Di Australia ya. Nah, sekarang kita akan cari tahu di negara-negara mana lagi nih Mistika yang ada Kampung Melayunya. Keren banget ya. Coba kita tengok 1, 2, 3. Wow, budaya selalu di bawah. Bangsa Melayu sebenarnya bukanlah satu bangsa yang hanya wujud di Nusantara sahaja. Bangsa ini telah bertebaran keluar dari Kepulauan Melayu itu sendiri sebelum dan selepas kedatangan penjajah. Maka tidak heranlah bangsa ini wujud di serata dunia pada hari ini dan membentuk perkampungan Melayu di beberapa negara. Antara negara yang dihuni masyarakat Melayu pada hari ini adalah Malay Street di Sri Lanka. Bahkan ada namanya Malay Street. Didiami oleh masyarakat yang berbilang kaum. Orang Melayu yang ada di Sri Lanka berasal daripada keturunan Jawa yang dibawa ke pulau ini oleh Belanda. Kebanyakannya tiba di Sri Lanka semasa pemerintahan kolonial Belanda lebih 200 tahun yang lalu. Wow, Sri Lanka. Bahasa Melayu juga masih lagi diamalkan walaupun lenggok bahasa dan cara percakapan tidaklah seperti kita di Malaysia. Pertuturan mereka lebih baku disebabkan evolusi dan pencampuran bahasa. Betul. Waktu kita lebih kecil, bapa maknya bilang kita kahwin dua turunan kita. Wow. Bahkan hari ini orang Melayu Sri Lanka tidak terpinggir dan berpeluang menjawat berbagai jawatan di pejabat selain menjadi peniaga.
Walaupun keturunan Melayu sudah lama bertapak di Sri Lanka, mereka masih lagi mengekalkan ciri kemelayuan. Betul sekali. Baju tradisional Melayu seperti baju kurung dan baju Melayu kebiasaannya akan dipakai pada acara tertentu. Wow, itulah orang Melayu Mistika. Melayu di Sri Lanka masih kuat bersatu hingga sekarang. Tambahan lagi dengan kewujudan Persatuan Melayu Sri Lanka yang sentiasa aktif dengan pelbagai aktiviti. Melayu Kokos di Australia. Pulau Kokos dan di pulau kecil ini. Di pulau kecil ini pun ada bangsa Melayu. Kokos berasal dari keturunan penduduk Melayu dari tanah jajahan British seperti Tanah Melayu, Singapura, Brunei dan Kepulauan Riau. Wow. Mengikut sejarah, buruh Melayu dibawa ke Pulau Terbabit sejak 1812 oleh British adalah untuk bekerja dalam sektor peladangan, penternakan, menjadi penyelam mencari menjara serta lain-lain pekerjaan. Kebanyakan komuniti Melayu yang menetap di Pulau Christmas adalah buruh yang dibawa dari Malaysia, manakala buruh dari Indonesia menetap di Pulau Kokos. Wow. Segelintir penduduk dari kedua buah pulau ini beransur-ansur pindah ke Kataning sejak di Kataning ini kemarin Mistika. Yang kemarin kita bahas ya Mister ya. Bahkan pada hari ini mereka masih lagi mengekalkan sifat kemelayuan dan keagamaan yang kuat. Malah tidak lama dulu, sebuah masjid di Kataning telah dirasmikan oleh Perdana Menteri Malaysia yang pertama, iaitu Tunku Abdul Rahman pada tahun 1991. Luar biasa. Mendapat dukungan pun dari pemerintah. Melekip di Cape Town, Afrika Selatan. Afrika? Cape Town merupakan sebuah kawasan yang terletak jauh di benua Afrika. Orang Melayu telah sampai di sini sejak 200 tahun yang lalu dan membentuk penempatan khas. Ianya bermula daripada penangkapan orang-orang Melayu oleh penjajah Belanda. Mereka dikatakan menentang pendudukan penjajah di Kepulauan Melayu ketika itu. Oh my god. Orang Melayu yang ditangkap kemudiannya dibawa ke Cape Town secara berperingkat sejak kurun ke-17. Menurut Pertubuhan Dunia Melayu Dunia Islam, ia anggarkan 200,000 orang Melayu tinggal di Afrika Selatan, yang mana kebanyakan mereka menetap di Cape Town dan Johannesburg. 200,000 itu banyak. Hanya 2 orang sahaja yang masih fasih bertutur dalam bahasa Melayu. Wow. Kedua-duanya berusia lebih 80 tahun dan merupakan generasi kedua Melayu di negara ini. Generasi ketiga dan seterusnya sudah tidak boleh bertutur bahasa Melayu dengan fasih dan hanya mampu menggunakan perkataan mudah seperti selamat pagi dan apa khabar. Jabal Hajiat di Mekah. Wow. Kerajaan Arab Saudi pernah mengamalkan dasar terbuka dengan memberi peluang untuk sesiapa saja datang dan tinggal di negara ini. Sejak itu ramai orang Islam dari Kepulauan Melayu mengambil peluang untuk tinggal di bumi Anbiya ini. Kemasukan orang Melayu pada awalnya adalah untuk mengerjakan ibadah haji dan menuntut ilmu sebelum mengambil keputusan untuk menetap terus di sini. Orang Melayu telah berasimilasi dengan baik sejak kedatangan mereka ke kota ini lebih 200 tahun yang lalu. Ketika itu mereka menyara hidup melalui pelibatan dalam aktiviti pengendalian pakej-pakej haji sehingga kebanyakan mereka digelar Syekh Haji. Lokasi penempatan jemaah haji yang datang dari Tanah Melayu menaiki kapal laut pada waktu itu hanya terletak beberapa meter dari pintu masuk Masjidil Haram. Lewat tahun 90-an, masyarakat Melayu telah berpindah ke sebuah perkampungan lain yang dinamakan Jabal Hajiat yang menempatkan perkampungan Melayu di Mekah. Dan dianggarkan kini komuniti 50,000 orang. Wow, Mistika, luar biasa. Ini informasi baru banget. Ini benar-benar pengetahuan baru buat kami. Ternyata luar biasa banget. Even di pulau kecil, itu di Christmas Island, itu hampir dekat dengan Australia dan ujung Indonesia. Pulau itu ada kampung Melayu. Mister bisa bayangin gak sih? Kalau kita lihat di peta kemungkinan ya berarti kampung Melayu itu dari ujung dari Australia sampai ke Afrika pun ada. Betul. Dan di benak aku ngerasa kalau misalnya kita keluar negeri, I'm not alone. You are not alone, betul. As long as you know di mana kampung Melayu itu berada, maka kamu akan merasa seperti home. Kenapa? Orang Melayu walaupun sudah di luar negara orang Mistika, budaya tetap dibawa. Menjunjung tinggi agama yang dipegang Mistika. Kebersamaannya luar biasa sampai dibangun masjid Mistika di negara orang. Tuhan, Masya Allah.
Kenapa? Karena benar-benar memegang teguh agama dan kepercayaan. Iya, baik. Walaupun di negara orang, mereka tidak imitate other people's belief. Benar. Mereka tidak mencontoh kepercayaan yang ada di tempat tersebut. Iya, bisa bayangkan kalau misalnya mereka itu udah di negara tersebut sudah mencapai ke generasi berapa, tapi budayanya masih melekat. Betul sekali. Adat istiadatnya, pakaiannya, makanannya pun luar biasa. Dan bahkan selalu dalam tahunan Idul Fitri itu selalu mereka merayakan secara Melayu, Mistika. Wow, luar biasa. Aku ingat sebuah pepatah yang selalu teman-teman tulis di komentar. Silakan. Takkan Melayu hilang di dunia ini. Seperti itu kah, guys? Correct me if I'm wrong, ya. Aku baru ngerti tuh, Mister. Jadi artinya takkan Melayu hilang di negeri ini. Oh, di inilah alasan. Di dunia ini betul. Inilah alasan. Inilah alasannya. Karena apa? Karena memang orang Melayu itu selalu kemana-mana, tapi mereka akan tetap membawa apa yang mereka miliki ke negara tersebut. Jati diri mereka, agama mereka, adat mereka, kepercayaan mereka, adat istiadat, makanan dan pakaian pun dibawa serta. Benar sekali, Mister. Dan tidak gampang meniru, mengimitate makanan orang asing, pakaian orang asing, ataupun cara pandang dan kepercayaan orang asing. Memegang teguh prinsip, itu yang namanya prinsip. Itu yang namanya karakter. Lagi-lagi kan? Keren banget. Betul sekali, itu yang namanya karakter. Dan benar-benar Malaysian people membuktikan they own it. Prinsip itu luar biasa banget, Mistika. Wow. Kampung Melayu. You need to be proud. Yes. Kita nggak sendirian lah. Kita nggak sendirian, betul, Mistika. Wah, keren banget. Ya guys, and it's very new information for us bahwasanya Melayu itu benar-benar ada di dunia. Walaupun mungkin negara kecil, orangnya tidak banyak, tapi mereka ada di mana-mana. Benar, Mister. Mereka memegang teguh prinsip mereka, budaya mereka dibawa terus. Okay guys, that's all for today. Thank you so much. If you find this video good, don't forget to thumbs up. If you're new to the channel, don't forget to hit the subscribe button. Guys, that's all from us. Much love from Indonesia. Malaysia boleh. Bye everyone.